Azadi TV thimor torfóttu hár uggwá Rohingyare Id Mubarek. Añára acá gorír eibaror Id ibáye añáráre COVID-19 óibar agor Id ókkolor yadoré taza goríbo. Ar óba ibá hótom óibar fotót táileyó añárar mottó endilla musibotottú nizoré, femiliré adde cómazoré basaibálla ehtiyat goríba. Id ibáye añárar kúci adde imanoré taza goríbálla Allaye añára bekkúnoré toufik douk. Amin.